Nah, kalau Ulun anu mah juga. Nah, Ulun juga maksud gelah. Yén sing ajak gelah, rugi, rugi dan rugi. Apa kal kagih? Kéto kal kebang. Dia suba kéné gelah ajak didian. Sing ada ajak mapitungan. Panyeroan gelah sing ngelah. Modél panjang. Sing ada apa sing ajak gelah. Wéh. Dari panyeroan. Wah! Lugra titiang atur, Ratu. Ampurayang titiang kaninga. Adén tiang sira niki, Ratu. Yén, yén, teka ning teka ajak jagit, dong dija kejang patun mata, sing tepuk ada jelema dini. Coba, ampunang Palungguh Cokor Déwa kénten. Minab Palungguh Cokor Déwa lali kapining titiang. Titiang sampun Paman Agung, Teja Murka sané Palungguh Cokor Déwa sareng Ratu Agung Biang. Ah, Paman Teja Murka. Ini dia apa? Tiang tekejut, Ratu. Adi gelah sing kena ngeliatin paman. Semakin lama, badan paman semakin ngedenan, semakin lama. Hah? Kemana kan sampai turun? Pasti paman kena makan MBG, paman, ah. Apa ini MBG itu? Sing tahu paman MBG? Pengantin, mending MBG. Ning. MBG itu makanan babi guling. Ah. Bang, entar aku, Ayu. Kéngkén to, Paman? MBG. MBG. Makanan. Makanan. Buat Gusti Patih. Ah. Cocok to kéné badan Paman suka apa? Ampunang kita, Ratu Ayu. Paman. Yang, yang. Paman kan awang. Silakan jadi patih. Ampunang tetangisan. Jikang, Palungguh Cokor Déwa matur. Palungguh Cokor Déwa ten madué tetabang enten. Bener, Paman. Yakti? Sekar, Paman. Aduh, ayu. Sampun kesuwen niki titiang ten rauh tangkil niki ring Tasik Goraja. Kaya mangkin Palungguh Cokor Déwa ten madué tetabang. Sing ada ané bener aja ngelah, Paman. Makané mula anak-anak ané dini. Saja, Paman. Sangkaning belog anak pada dini, Paman. Ayo, waktu, waktu. Sing kawan, Paman. Ini amun kita keceregan Ratun titiang, Wiyok Adi Widyadari. Sekali lagi, Paman. Oh, yakti Ratu Ayu. Tadi bidadari kan kenapa, Paman? Mudun saking swarga. Rauh riki ring jagat Goraja. Sekali lagi, Paman. Yakti Ratu Ayu. Walaupun gitu, Paman. Tadi aku ada Paman. Tenang, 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 tenang. Aduh, aku. Tetujon titiang rauh tangkil riki. Nénten titiang jagi tangkil marep kapining Ibun Palungguh Cokor Déwa. Icén ulun titiang ngrembayang sareng Ratu Déwagung Biang. Yéning sampun prasida, nika raris titiang ngrerehang anak lanang ganteng. Bagus, sugih. Oh. Maksud kita apa kan ngeliat gelas tadi kita apa kan? Ya, Ratu Déwagung, ampurayang titiang ing pamangkin Palungguh Cokor Déwa. Makayunan titiang ten mrasidayang. Ampurayang titiang, Ratu Déwagung. Eh, Paman Teja Muka. Kamu apa binawa jelas Paman. Bekerja anak takut kan Paman. Kumis Paman jempe. Jenggot Paman lambe. Bok Paman gondrong. Matan Paman lek. Waluya kadisi. Kalau model pada ampurayang titiang. Tangan titiang kalih, cokor titiang pateh kalih niki Ratu. Titiang wantah jani biasa. Nanging sampunang Palungguh Cokor Déwa mandra kapining titiang. Titiang sampun madué calon anak lanang ganteng, bagus. Nanging Palungguh Cokor Déwa sedapat. Sakti Ratu Agung. Ada sing uling-uling Paman Ngurah. Bakat liu Paman Ngurah. Ada gelah Paman. Ya, nika ampun. Sané mangkin titiang mangkin dumun sareng ipun Palungguh Cokor Déwa. Kalau gitu, jalan lagi dumun gelah Paman. Oh, belum, belum, belum. Tinggalin Paman, tangkilin ipun gelah Paman. Eh, mangkin Ratu Agung. Daging mamitang lugra titiang Ratu Agung. Sané mangkin makadurus Palungguh Cokor Déwa. Titiang makataping ujang Gusti Patih Tejamuka sampun prasida nyantos pamedalan Palungguh Cokor. Ibu Agung, pesan jangan semua jadi Paman Agung, Ibu. Ajak dong, Ibu. Pakai pedang, ya. Eh, cening Ayu I Déwa. Dong kudiang ajak I Paman Agung. Pesan yang bujang ajak I Paman Agung, Ibu. Paman, saja cara raos pianak gelah, Paman rejak pianak gelah. Lugra titiang Ratu Agung. Yakti manut kadi pawacanan putrin Palungguh Cokor Déwa. Dados tekeson titiang margi. Jagi pacang mangkin ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Titiang dunia dados ketabrak Ida Hyang Ratu. Ampurayang titiang. Cening Ayu I Déwa. Da I Déwa ngraos buka kéto. Paman Teja Murka, mantu sing ja nglambang rejak cening. Apang cening nawang. Paman Teja Murka, ané ngempuang cening uling cening. Né jani, ibu nak suba nawang. Tetujon I Déwa ngalih ibu, bén sada ngelih. I Déwa anak nyaratan anak muani, sing beneh kéto, Ning. Paman, yén suba muni yén bajang pianak gelah, sing yén ada né nyakin pianak gelah. Bukan titiang Ratu Déwa. Yén indik ketakok kanggén Ida Hyang, sampunang Palungguh Cokor Déwa sing mangasayu. Titiang sampun wénten solusi. Nanging icén dumun titiang ngrembayang malih. Arep aku ngangkat Palungguh Cokor Déwa. Ah, yén suba kéto, Paman. Cening Ayu I Déwa. Yén unduk anak muani, ragané bani kuning. Né jani, mamalu I Déwa maplesiran. Nah, nyén nawang ditu, liu nyén I Déwa mati. Kuda cening nagih pipis tekén ibu. Angkul malu di buntilan ibu jemak. Bang ibu ajak paman ané lakar ragatang ini. Rasa utang nih. Paman. Rasa, Paman. Paman, Teja Murka. Nang tegarang main pakén gelah, Paman. Betul, Bapak. Dados pranagata titiang marep tangkil nganggan Palungguh Cokor Déwa kali mangkin. Duaning wénten sané jagi sarat, titiang matur kapinganggan Palungguh Cokor Déwa. Kenapa to, Paman? Nang tegarang matur kapining gelah, Paman. Oh, duk sané riin, Palungguh Cokor Déwa. rerauhan mangda prasida titiang ngupapira jagat irika ring Tasi Kencana, Ratu. Nanging ampurayang titiang ten mrasidayang. Napi sané ngawinang titiang ten mrasidayang? Nika nénten ja wantah cicing isar Jawa, Ratu. Sané ngentuk-ngentukin pamargin titiang. Sami tindakan titiang rek-rek cemedong, Ratu. Ampurayang titiang. Kénkén, Paman. Yén monto nyén suba gelah mapesen tekén Paman, sing saja Paman ningehang munyin gelah. Apa kuang gelah ngajak Paman? Apa tagih Paman sada ngidang ban gelah ngisinin? Sakéwala besik pamidih gelah, tusing sida ban Paman ngisinin. Yén ning indik katenengan titiang nunas pangampura, nanging titiang sampun wénten solusi. Yéning dados tunas atur titiang, waning Palungguh Cokor Déwa madrebé putri asiki. Yéning manah titiang, Ratu, nika anggén wala ngentosin linggih Ratna Déwi, apang prasida Ida Hyang mrelepan sareng Radén Bagus Angganata, Ratu. Paman, yén sing Paman ngraos buka kéto, sing kakeneh ban gelah, Paman. Jani, jalan iringang gelah ka purian, jalan di puri Gunungan, Paman. Terus, terus, Palungguh Cokor, terus. Lengkap, Paman. Mara kena monto matur tekéning Ratu Déwa Agung. Oh, nyaku koné munyin bener. Mara Ratih Bagus Angganata kondén cicing kaya nang lakar bagian. Nah, sing mungan saja ya aku ngomah ya kalah. Kéwala pocok. Kondén sida ya kalah. Nah, antiang meno antiang itu. Nih, boné suba joh pajalan gelah, pasti tusing nepukin anak mani bagus. Nah, paling melah, jani gelah lakar buin ngalihin anak mani bagus. Pang kanti maan, pokoknya pang kanti maan, lamun sing maan, pokoknya pang kanti maan. Nih, boné liunan ada anak mani muani. Sik, dua, telu, papat, makejang sing ajak gelah. Sik, dua, telu, papat, limané dadi nanang. Napuk nak muani banget, keneh tiang masih jaman. Seantasné tiang sing canda-canda mendampingi beli kanti giginé bebawan. Adi jagat raya, urenan Baliné. Jelé melah jalan gelah, sahidup samati. Tresnané kukuhan, jaga bareng-bareng. Jalan melah apian, mangda lakar liwat pesan. Rore, rore, rore. Cang orang Buduh. Makéngkén beli busan itu orang Buduh aja dadua. Mainan, ayo mainan. Mengkep-mengkep mulutnya orang Buduh. Beli, Bang. Aduh, cewek tuh. Kancing tuh. Dadi ati cai ngalahin gelah. Cai masih kéto. Lah, ini. Nu asik-asik minum busan cai ngalahin. Nah, apa kejar agin? Lalu dia kejar agin cai. Wah, kang kejar agin lalu tuh. Ngéngkén cai ajak minum karo lain. Yang nak pesu cang sa. Oh. Yang ngebul lalu nih. Oh. Sing milu. Oh. Onén, modal kurang, benar, onén kok. Onén aja, cai, cai aja. Sing benar, cai. Onén dia mau takon lu. Onén kok, onén kok. Terus anak istri. Tiang anak lanang. Ih, manis suaranya. Cara dongkang. Wah. Cara dongkang, curang. Iya, gua cara dongkang. Beli, Bang. Sing nawang, kasihan dongkang lu kéngkés. Oke, ya, beli. Bisa kesah pasang anak lu, mana? Ada sing kéngkés tuh, kasihan dongkang, beli. Segan-segan dia menakon nih. Apa apa, beli? Ya, ada nih. Nama saya Aida Trihandini. Dia orang mana, Bang? Dia orang, Bang. Nini, nini, nini. Wéh. Wéh, kasih kéto, ada kenapa sama orang ada kéto, udah dulu nih, dia kasih kéto, ada kenapa dapat dahan, jangan beli kenapa beli. Gaib, gaib, gaib. Nah, lu sekan ya, lu? Dia tinggal ngomong tuh. Boleh baru misi abangan cuma apa sih? Ada cara sepuluh aja deh. Ayo, lu, benar-benar aku. Oh, si, jago, jago itu. Ayo, ayo, ayo. Apa sih, omong-omong ikut-ikut aja? Omong-omong dia orang itu. Ah, kalau ada yang ada, ada yang ada, ini ada nih, uring hijau. Nama saya Ayu Diah, bukan Dini. Saking Panegara Puraja. Raden bagus. Kalau ada juga kalau ada yang bagus. Ayu Diah, bukan Dini. Wit saking Bogor. Pedagang biu raja. Pedagang biu raja. Adi kéto, busan gelah ngorahan, gelah tulis jangan biu raja, dah langsung ke pedagang biu raja, bukan pedagang biu raja, kéto benar, beli dah. Wah, cepet banget. Bu, ale masih emosi. Nah, main. Lu galak-galak sih, jangan lu. Berarti lu sekan lu sih, betul. Wah, cerewet, aku udah boleh lalu. Wah, ada di galang, ada saya bilang ketakon. Cerewet, cerewet, belum nemu dewa, anak lu. Get. Get. Jadi, kenapa? Lu galang, lu, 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 lu. Lihat dulu galang, nih. Adi. Apang tusing tandruh nyen adi kapining déwék beli. Beli suba Raden Bagus Manik Pati. Enda parekan beli ané gedénan, madén i kembung panak, pada kenyat. Ané besikan madén i kempes, krempet keskes. Beli mara bagus genjir. Genjir, Adi. I kembung aja i kempus, Bli. Kembung sareng kempes. Padahal tiap kembung aja i kempus. Nanya, waduh, sama bunuh, sama bunuh. Wah, bunuh. Iya, di gelah orang udah bilang cai, jangan dua di bunuh. Tapi lu, itu orang-orang gelah bunuh. Wah, nak setengah orang-orang. Wah, waduh, waduh. Waduh. Nah. Boleh, boleh, boleh. Ini, Cai. Nah. Ketiga, matur. Kau makan praratu. Gelah makan praratu, Hasil. Ya, aku dulu makan praratu. Oke, coba itu. Ini, Bu. Bes. Tukar malu posisi, udah aja ngajak yuk. Hah? Lah, yang lah tuh. Ayo, Mas, Cai. Kalau satu itu nih. Adi, yén dadi yén beli nawang, suba ading lah ngejek lah. dadi kéto pangrayu aé, kendang-kendang, munyin kendang, kendang. Udah-udah adi lain. Wayang-wayang beli, yén tinggalin tiang, beliné punya beli, cek aé terus beli barang. Oh, setiap orang itu. Wis keras, sadu. Dikit minum marah. Mungkin tawang kalau ketemu ngajak lanjut, masih minum. Saya nih ngajak-ngajakin pulang bisa. Nah, menurut yang dia udah ngajak-ngajakin. Adi, beli sing ja mabuk arak kumpulné adi. Anak sikat gigi nih ada yang cap Pepsodent arak. Iya, ada sikat gigi cap kéto beli. Ada. Doang yang mau kado kontak beli ini mabuk arak. Pokoknya tiang sing demen aja nak punya beli. Ini yang nimbo. Makan. Sabar, sabar, sabar. Masih ada jalan. Rayu aku musuh sing ngidang. Oh. Jalan terakhir ambil dulu. Masako, apa deh? Masako. Paling kosong. Adi. Suba pang telu pang papat beli nglemesin adi. Lu masih adi sing nyak tekén beli. Siang nak sing nyak tekén beli. Nah, yén seken adi sing nyak ngajak beli. Sing bungan kok jani. Adi kal kegaénang beli, apang cara munyin HP mainané. Wah, kenapa itu main HP itu? Nyangan, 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 anyangan, nyangan, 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 nyangan. Adi lakar anyangan, anyangan jadi. Ah, nyangan, nyangan, nyangan. Lauk dah, lauk dah, lauk dah. Sing ada nyén ini. Sa, sa. Ibu aku, ada anak muani punya, ada yang lagi tiang, Ibu. Kéngkén cening. Ada anak muani punya, ada yang lagi tiang, kéto. Iya, Ibu. Paman, nyén maka sujati anak muani teluné, adi bani nganu pianak gelah. Bro, bro, jangan coba, bro. Dados dumun. Paman. Ini mangkin titiang jagi macam mangkin. Nang utang, Paman. Dulu, dulu, Paman, aku ini. Wah, ketemu proyek masih mesti pakai nih. Go! Go, go, go. Go, go, go. Go, udah, Riki, mesti pakai. Aduh, aku putra. Mangda nénten Palungguh Cokor Déwa Tandra. Maka sujati niki sampun kawitan niki ampun saking Raja. Nénten Raja Luwung. Itu, Paman. Duk sané riin titiang katitah saking Ratu titiang. Mangda prasida titiang empuk ira jagat koordinasi titiang. Semalingga mangda prasida titiang Dia nadosang Palungguh Cokor Déwa, madep Ratu rika niki sida sama ajin Palungguh Cokor Déwa. Nah, Paman Patih kan ada ngerti kena gelahé, Bu. Paman, Tejo Murka. Paman Patih ini kalau ajak gelah manten. Hah? Lah, satu gelah. Nah, kecil Ratu. Ini tadi lu. Mantennya ajak Paman ke sini, lu. Lu cegian mana? Sampun Ratu titiang. Cegian mana? Ya, malu. Jaga. Iya. Jaga, jaga. Bro, bro, jaga. Mangda nénten, Pak. Palungguh Cokor Déwa Tandra sareng Jero Anak Gedang mangké tiga niki. Niki sampun okan Pratu Jagat Asi Kencana sané mawasta Radén Bagus Waneng Bupati. Sareng parekan makakalih di kembung sareng kota satu. Paman, sing né pianak gelahé, Paman. Iya, waktu bisa ngerti. Cening Bagus I Déwa. Nah, tentang main bagian ibu nih. Kayak gitu, kayak gitu. Tuh mémék itu kita bener ada. Sing dadi namanya mémék. Yang boleh bilang. Wah, ini. Tuh mémék itu. Saya Sumenep. Bisa gitu deh. Kamu udah mémék itu menit. Wah, bisa jadi. Nyak tuh tema tuh RT ini. Apa tawang saya ini? Jiwané tadi pada sudah lagi nih. Siap, Kong. Oke, Bu. Cening Bagus I Déwa. adin tiangé, kéto masih ibu tiangé. Tiang sing ngalihang kurenan tekén aji, Bu. Belin tiang ané ngalihang kurenan, tur tiang ngalihang gedeg, Bu. Kéngkén né, cening tusing ngalihang kurenan tekén ajin I Déwané kéto. Yén ané nyesel anak ibu, uling dija tolih tusing ada kuang. Bener saja, Bu. Héi! Nak, mapan cai. Seduk. Seduk, cai seduk. Wah, ayo. Yang seduk, kulit kuning yang seduk. Napi, napi? Kasih nanti cai nawang. Iya, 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 iya. Pang sing ngiyuh-ngiyuh ja néné, gregek tungkek néné, Bu. Ah, banget, banget. Ibu sing ngemasak di berantenan, Bu. Oh, kéto masih kempes. Ya, ya. Yén tolih nolih gelah, cai ngajak dadua kenyel. Nah, mau kan jani ke berantenan ini, iya, Bu, Bu. Pes. Yes. Tapi ada berantenan, ngomong ya. Saja nak belog, orahin berantenan sing nawang. Wah, wah. Wah, sing ngerti dia. Ah, berantenan tuh paon. Oh, paon, paon, gitu kan. Aduh. Yang makan, yang satu. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Oke, dulu, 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 dulu. Dulu. Wah, sakit. Adi, yén tolih-tolih beli, Adi kenyel ke pasal 15 sirah. Sing bener beli. Nah, né jani, malu Déwa mereren, di puri. Pak Agung. Ya, ya, masuk. Iringan Adi ngelahé di puri Anoman. Inggih, titiang wantah sayur. Cening Ayu Déwa, mau malu Déwa keprakenan. Yén udah nenenan raga nyemen ibu. Ayo, Ibu. Titiang pamit, Ibu. Apa utangné? Paman, jalan di tengah-tengah, Paman. Terus, terus, kamu siapa dong, Paman? Iringan malu Adi ngelahé, Paman. Inggih, titiang langsung pamit. Kéngkén, Ning. Makelo ibu sing tepuk. Jegég-jegég-jegégan ibu. Dina-dina tiang saja ibu janda. Pang cening nawang, ibu suba telung tiban menjanda, ibu tetep kesepian. Bu. Kéngkén, Ning. Pang ibu nawang, tiang anak dong gati ngalih kurenan, Bu. Aduh, pang sata, pang 300 tiang nulak anak lu. Sing ada masuk di kendang gelah tiangé, Bu. Kan anak lu ané kéngkén dodin cening. Nunggu tiang bikin ibu. Kadi rasa kejatuh tresna tiang. Wah, adi kéné, pianak belah. Mémén, koné demenin. Nini Déwa Ratu. Bu, tiang demen jak ibu. Tapi kadén kéngkén, Bu. Ada sih pikiran yang udah kasih wangi dan ibu. Kéngkén to, Ning. Sing suba. Ririan lagi mau ngendi? Bu. Kéngkén, Ning. Sing kayak tadi, Bu, no. Sing kayak jelek. Tiang, Bu. Yén tiang nolih-nolih ibu, ini mula masuk anak lu di kena tiang, Ibu. Ibu jegég. Belajar aja. Jit nggih. Ini. Sakit cening bukan bikin ibu. Iya. Apa né ngadekan ibu ragu bikin tiang? Apa kal tagih ibu? Kal kisinin tiang, Bu. Dogén ibu nagih bintang ajak bulan biar belajar sama Mangék. Kancén I Déwa, udah misi lén keneh ibuné. Seken gati, Bu, anak ngorahang, Bu. Setegeh-tegeh gunung, sedalem-dalem pasih. Nu ada nak ngidang ukur, Bu. Nanging tegeh tresnan tiang, dalem sayang tiang marep pemilu. Sing ada nak ngidang ukur to, Bu. Uhuy. Haha. Maju terus. Kéngkén, Bu. Nyak ngajak tiang. Sing, ah? Nyak. Nyak apa sing? Yén nyak orang nyak, yén sing masih orang nyak. Nyak suba ibu né. Seken. Kéwala, yén I Déwa nyetak kuning ngajak anak, yén gelah jani, yén nolongang jaga, yén I Déwa kimud. Apa né anak tiang kimud, Bu? Kan I Déwa ngelah gegeran janda. Iya, ibu sing nawang cara jani. Janda tuh semakin mendepan, Bu. Cara Yamaha, semakin di depan. Sangkala, Bu. Penyanyi Bali, Semayo Koplo menciptakan lagu Janda Idaman. Kéngkén telingan tuh. Né kéné, Bu, pang ibu nawang. Yadiastun ibu janda, tiang lakar nerima. Siapin pisan nasi, yang penting goyangnya ibu kencang. Aduh, janda nak cekru gitu. Ibu nak masih ngelah gendingan. Kéngkén gendingan ibu né. Anggoang beli ngelah tunangan tiang, status tiangé janda. Cara motoré tiang suba kain tuun mesin. Suba cakep-cakep gati. Bu, lu sing ngerayu tiang kéto, Bu. Tadi rasa suba hampir jatuh buah tiangé, Bu. Buah apa tuh, Mi? Buah, ibu nawang hampir jatuh. Négél, Mi. Négél. Mi, Mi. Apané négél, Mi? Buah. Ibu sing nyak ké bubuk janjian. Bubuk. Déwa jani manggil bubuk kéto. Kéné nyén kadu janiné. Pang maciri nyén magelah. Jani cening tuh ngelehin ibu. Ngelehin ibu. Adi, ibu masih kéto, ibu ngelehin I Déwa beli. Oh, berarti ibu né maksudnya kéné, Bu. Nyiapin tiang cenitan, apang maciri cara anak magegelan kéto. Benar tuh, Mi. Berarti beli, ibu ngelehin tiang.